Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Roy Arvindo. Ya, kali ini saya akan memberikan tips dan resep bagaimana caranya membuat sambal bebrok khas Lombok. Yuk kita intip gimana prosesnya. Ya, ini ada bahan-bahannya, ada kacang panjang, ada terong, ya ada tomat, ada bawang merah, dan ada jeruk limau. Yuk kita lihat lagi gimana prosesnya dalam membuat sambal bebrok khas Lombok.